Halo. Halo. Apa posisi jinoe, Ado? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta kan? Lôn 2 thon. 2 thon. Pakon Ado kawéh agama laén, Ado, meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Hai, awaknyan nyang mungken bantu lôn. Kon, meusti meunoe, ya, keu lagèe lôn bi cuntoh meunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang, ka. Tabuka breueh nyang keunan neubatèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk neubatèe jih tapayoe tacok neubatèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagun. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutem bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriek geuhnyan bèk tapeusangkot keu agama. Nyang item bantu lôn, hon. Cuma awaknyan lagèe, berarti lôn ka ikut mantong awaknyan. Cuma awaknyan nyang perhatian keu lôn. Bèk meunan, Ado, meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awaknyan ibantu, Ado, meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyan ibantu. Ulôn, bajèe ulôn nyoe ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Saya awak Kristen. Kami aku kelong. Ya, aku peurumoh aku Kristen, ya, lakoe Islam. Kiban nyan? Aku, ya, lakoe Islam, ya, peurumoh Kristen. Lakoe Islam, peurumoh Kristen? Kiban cara udép nyang dua nyan? Oh. Kok sidroe ka duek inan mantong kan? Hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan? Ka duek inan mantong kan keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan. Keupeue ka balek? Nyang lakoe keu nyang mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak sih. Karena awak inong gobnyan ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe awaknyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Oh. Lakoe gobnyan Islam mantong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, kapan lewat ya? Peue Cina ya? Ai, keturunan Cina tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong Cina? Nyang inong Cina. Lakoe Cina cit ka tamong Islam. Lakoe geuh memang kiban. Hai, nyoe keu wajah, wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé keu bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyang ka eu adoe meutuah. Meulakoe nyan mantong-mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awaknyan nyang itém bantu lôn. Bèk lôn na Jakarta, hana empat bu, hana empat empat e, hana péng. Awaknyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe bantu, meunyoe ka pih bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Uma ada uma ada Islam ka hana awak bantu tu. Nah, wahai keu bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan ikot Islam cit jih. Cuba dah pulang. Cuba. Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Kau bawa bacut. Ha, watèe ka lheueh lagèe nyoe barô manyum peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom tu meusidroe tan. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe, kiban cara kubantu. Meunyoe pih lôn bak kuala mantong, lalu kulakèe neubui, kupeugah cit teuhubong. Nyan nomor lôn ban jaweueb ureueng laén. Hana, hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nomor lôn, peureulèe ngon droe mantong. Tujoh harapan lôn, nyan lôn. Mak mantong na. Mak. Oh, na tapi hana kutupat. Nombor droe keu mantong nyan, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Keu jeuet lôn WA. Kok jai ka bagi-bagi nombor droe keu lewat nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geuteupeue? Mak ngon ayah hana. Mak ngon ayah, huh, hana geuteupeue lôn nyan. Meunyo ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Aku sayang, meunyo geuteupeue lé mak ngon ayah, sayang teuh klik. Tapi meunyo aneuk kan geuteupeue. Woe, woe, dong tuah, woe, Islam rahmat lil alamin. Bèk pike keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu lah. Jadi bèk meunan cara Islam. Bèk bai bantu lé kafé, tengok ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Rak maté di na meunyo ka peureumeun tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh, bèk pike meunan dong meutuwah. Tengok udép lam rantau cit meunan, kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh nyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Ka teuwoe meutuwah keunoe, ngat lôn urôh bak ngon rakan lôn Jakarta. Lôn lakèe na bri that, lôn han kuteumé lé keunan, lôn han jeuet kubalek lé. Kiban? Lôn han kuteumé lé u Aceh dan lôn han jeuet kubalek lé agama lôn. Ya Allah, adoe meutuwah, ka pike-pike lé adoe meutuwah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, di tang lôn kubalek, tapi lôn han kutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai demi jeuet péng mantong 50 juta, han kutem tamong. Apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom han kutem. Jeuet péng 50 juta, kah meukaté mengucapkan dua kalimat syahadat, kah jeuet péng 50 juta jinoe, oke. Lôn peugah ju, noh, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ah, padub trép ka adoe meutuwah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Barô 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép goe. Pakon nyoe barô viral, teuma? Ai nyoe barô peugöt status dulu, awai hana peugöt. Oh, man. Pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, jalan Meunasah Panton nah. Ah, jalan Meunasah Panton, cabang Buloh Dalam deh. Oh, man. Meunasah Panton, Tanjung Singai, Simbayu, Teutung Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Oh, mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang keujeuet gampông Sipon. Man jinoe ka balek nan? Hana, ilôn nyan mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka jak bak gereja? Ka lheueh, padub goe jak gereja. Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Oh, mana lah adoe meutuwah nyan watèe jak gereja peue na perasaan keuh? Watèe kujak gereja keunoe? Watèe kajak bak gereja peue na perasaan lam até? Hana sapeue pih. Yakin sagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe tapi, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti ibi péng leubeh. Ya, gaji normal 50, nanti jeuet 100, gaji 150. Ya, adoe meutuwah. Meunyoe lagèe nyan ka keureuja, meunyoe duek na gara-gara péng ibantu droe ka alih agama, bèk sira pih leubeh bak nyan, hai adoe meutuwah, ibi gaji teuh. Kuat di Teungku, baik dah kerja di Aceh inan. Allah, ci, ci, adoe meutuwah ci seumiké-seumiké, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Droe ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, agama Islam, agama kafé, tanyoe meunyoe maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Adak dasar teuh hana yakin, karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Iya, ada apa? Karena peue, cit peue alasan peue karena hana yakin sehingga ka balek agama? Pokoknya, menurut hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, bèk hana bantu ramé adoe pah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek teuh hana bantu tanyoe, tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Adak tamudék lam agama gob pun sama jih singoh. Agama awaknyan mangat bantu. Ka hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuwah, ngai tarék droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu peue laén adoe meutuwah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka tsunami, dum na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana, bèk nyang ibantu, ibantu cit tacok, tapi kon na, bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, baru, pokoknya ilôn meunan, ikut lôn, nyoe A lôn tetap berdiri pada A. Lôn hana tam berubah ke B. Dia nyang ikut lôn. Ya, aduh. Hom harapan baru hom na adoe meutuwah nyoe na bui na bak lôn. Meunyoe memang singoh merasa keu ka cit ka seumiké-seumiké lé adak meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe, beuh. Heeh. Mudah-mudahan harapan lôn droe beukeumbali lam agama nyang beutôi. Insya Allah Taala. Meunan. Yelah meunan adoe.